Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Mkulu ameneyu ndi mkulu amene mtima wake uli pakuteteza Chinyamata, chipani cha DPP, komanso Profesa Zabita Mutharika. Ndole ni sopano ndikuzusheni mkulu ameneyo. Bwana Norman Chisale. Timangoti mkulu angona kwatuko. Ife talumbira mungawina mutivunje. Ife talumbira mungawina mutivunje. DPP woye. Pepani chifukwa cha nthawi, msonkhanowu siwanga, msonkhanowu ndi wa chikuni cha utsi, chimirira sipatha 5-10 minutes akhala kuima, komanso tipepese kuti mwina tinachedwerako pang'ono khululukani. Ulemu wanu Bwana RG, ulemu wanu Bwana Mwandija kumeneko, ndaonanso Legion yonse, ulemu wanu, makansala wonse, ulemu wanu, mafumu kumene muliko mumve ndithu kuti tikupatsani ulemu ife achinyamata a DPP. Ambuye akudalitseni chifukwa choti mwabwera kudzakhala nafe pa msonkhano pano. Ine ndi amene ndimayang'anira anyamata kwathu ndi kuntchewu komanso kubangula. Chifukwa chani ndikunena kubangula? Kubangula nkumene ndaphunzira sukulu yanga. Ndine mmodzi wa ino olomphene ija kuikonza kwake ndi madziwa kuti tiikonze bwanji. Mota MP yanga kumeneko ndaganda. Okay, tabwera pano kufuna kukuuzani zimene ife tili nazo ku DPP. Komanso utenga umene wandituma Peter Mutharika, anzanga makamaka achinyamata. Akabaza tilipo apa? Lelo taja achinyamata yapa? Akabaza lelo mwapezako ka 5 feet mbala mwakapeza? Osadandaula, APM akubwera pa 16 pano, amene iyeyo akubwera ni maprogram aifeyo anyamata. Ena munapita ku skulu, ena sitinapita ku skulu, koma kuchokera pa 16 aliyese nyamata amva kukoma ndi APM. Sikuti tikhalire kumangochoka pano kupita ku Mozambiki, mwina tikatengeko kena kake tibweretse kuno, mwina so tili ku Mozambiki komweko kuti menyanso anthu aku Mozambiki. Zimene zozo kuyambira pa 16 achinyamata tisangalala. Komanso kuli nkhani ya ma technical college amene posachedwapa ayambeso APM kutipatsa masukulu amene aja kuti tizitha kuphunzira kukonza njinga za moto, kukonza magalimoto, maboti amene amayenda anzathu pa nyanja akungotikonzera mwachinyengo madobadoba, koma kumene kukubwera akuzitha njinga ya moto izikhala 1 year isanaonongeke. Koma lero kuonongeka, kuonongeka si vuto la njingayo, koma ndi vuto la anthu amene akutikonzerawo sanaphunzitsidwe bwino. Koma ulendo uno aliyense aphunzitsidwa kuti njinga ikaonongeka uyikonze motere kuti tikafike kutsogoloko. Koma zonsezi ndikunenazi chonde achinyamata kuti mavuto amene watitere, tiyeni timuyang'ane Peter Mutharika kuti pa 16 pano iye akangotenga boma maganizo ake wonse akhale kwa ife achinyamata. Ndipempheko pang'ononso nkhani yokhudzana zipolowe. Kuli anthu ena amene iwowo anangobadwa ndi kuyambana ndi anzawo. Akakhala iwowo khalidwe lawo ngati mene amakhalira mphenembe chimodzimodzi, palibe kusiyana, kufuna kuputaputa anzawo. Ife achinyamata DPP ndikupempha chonde tiyeni tisabwezere tingwayang'ana. Taizina kufatsa suchitsiru yayi, umakhala kuti ukudziwa chimene ukuchita. Ndiye kuli ena achinyamata amene akumatumidwa ndi anzathu aja kuti mudzinyoza mafumu. Mafumu ngati wina wake angabwere kukunyozani ndi nkhani za ndale,
tiimbireni mafoni ndipo tiuzeni ife tilipo. Ndikupempheni nonse kuno achinyamata adzukulu mukangomva kunena kuti amfumu akuti atukwanidwa chifukwa cha zifukwa za ndale, ndikukumemana anyamata nonse musonkhane mumpitire kukhomo kwake mukamfuse chifukwa chanu umatukwana amfumu. Akuuzeni palibe chifukwa chonena kuti pano tizikhala bize achinyamata kumanyoza mafumu ndi zinthu zopanda nzeru. Kukakhala kwathu timanena kuti amenewo ndabwa mpini akhakha abwanda akulukunyinga. Chifukwa palibe chifukwa choti tizikazuzira mafumu. Mwaona anatipempherera pano a bishop atipempherera eti kungochoka pano unakapemphera kumene kuchangati ndani ndipo tithana nawe iwe ndi ndani iwe ndi ndani ndichenjezenso pala anthu ena ake amene akumakhala busy every day tsiku lililonse kunyoza APM ndinena mawu awa, enough is enough. That's all. Sikuti ife ndiopusa olo muli inuyo akukunyozerani bambo wanu every day tsiku lililonse bambo yake a munthu kumangonyozedwa mungamve bwanji mimoyo yanu? Ndiyeno mukapanga mastailo anu kumeneko amene mukuchitaja mapeto ake nkumana kuti amene yayenera okhala chisale. Of course ndine munthu ophunzitsidwadi pa zimenezozo. Azinzanganso panopa alipo ophunzitsidwa odziwa mapulani achina khuleya yawo. Pali retired soldiers ambiri panopa. Koma osamatipaka ndi zinthu zopusa ayi tipemphe nawo. Tatopa ife achinyamata APM kumunyoza tsiku ndi munthu nayenso. Ndichenjezeretu I think kakhalidwe kameneko katachepa pang'ono. Ndipemphe nawo achinyamata tonse tisamale kovotera kathu. Tisayerekeze kukagulitsa kapena wina kunama. Ngati mutampeza wina akubwera ndi ndalama yake kuti akuguleni, inu kapangeni ripoti ku polisi. Apo aine nambala yanga ya phone nice yapoyera. Awakulu anondakata kwetu amadziwa zimene akuchita. Olo munthu akugona ku nyumba kwake tikhoza ukampeza pa bedi pake nkukampatsa moni nkutuluka iye nkuona kuti pakhomo sipanacholedwe koma munabwera anthu nyumba muno. Sinkhani yonena kuti tizimenyana ndale sikumenyana ayi koma ukakupezani pa bedi panu muli bwanji tinabwera udzapatsani moni tapita ndikutuluka nkumapita iweyo osaona nyumba yako kuti kodi apapa anachola osakupangaso chipongwe china chilichonse. So tikamapanga zinthu kuti ifeyo tili mboma ndeti zikhanga titukwati osawawa talande zinthuzi ayi sizitheka. Ndipo mamonitors tilipo ifeyo achinyamata inuyo anyamata inuyo ndamene muteteze voti ino. Ndimakumbukira 2019 bwana Claire anamenyedwa kumenyedwa munthu osalakwa. Ndikunena panopa amanena kuti chisankho chimakhala ndi period kuti udandaule. Koma ulendo uno tikangodutsa pa 16 tikufufuza mene zinaendera za Claire. Mpaka na mabauta amene wowo tikawerenganso zidayenda bwanji. Chifukwa chimene chidachitika kunoko kumusi kuno chidali chibwana. Atengeni anyamatawa mashado wonse ali uku atengeni akuthandizeni achinyamata. Ine nsonkhano si wanga ndibweranso ine wanga ndikamabwera ifapa pali munthu wamkulu ine wanga ndiongobwera nkumangogawa saloni ma t-shirt basi ndezanga zimenezo. Ndiye ndipemphe nawo aini wake a district inoyo kuliso director wa anyamata ife tibwera tikufuna tidzayende mmenemo titachena zovala zake mutipatse tsiku ife tibwere kuno tidzayende mutuza malo amene tikayambire mpamene tikathere za mtendere osati nkhondo ayi.
Ambuye akudalitseni, ndikufuneni zabwino. Tiyeni tikamapita tikumbuke kunena kuti APM ndiye bambo wathu, tiyenera kumpatsa ulemu. Ena kumatulutsa mawu onena kuti APM wakula. Chodabwitsa amene akunena kuti APM wakula ndiwaye musipi. Sono ine mwini wake amene ineyo ndili wa kuchipaniyo sindikudziwa kuti wakula. Vuto nchiyani? Munthu angakusankhire mkazi wokwatira ana mphenembe. Apita oye! DPP oye! Malo ano makasala tulose simuna imikidwe makasala tasukani. Makasala. Tabwera nikusogolo kuno makasala ni mashado omwe makasala tabwera nangokuona ni hapa. Tango bwera ni kuno. Bwera ni kuno. Bwera ni kuno. Apita oye! Awefe ni antu wa makasala nosa awefe ni chifua cha ntawi. Awefe. Machado ose. DPP oye! Sio kwambiri makasala tose. Anakuyimirani akasala hapa no ajana yankula. Kwa tinaona kuti nose ngbeso kusogolo kuno. Ndikufuna nitokose kwambiri Dr. Mwandija, nitokose kwambiri Honorable Norman Chisale, olemekezeka kulea campaign director mashado wose ni makasala wose alicho ni anzanga. Ndikufuna nitokoze mapadera chifukwa cha msonkhano wa ukulu umene uli pano. Mwatipasa ulemu wa ukulu kwambiri tikuti zikomo. Tikanakhala pano ndi vice president athu olemekezeka Mwanamveka koma ali ni msonkhano wina so Blantyre. Lero mene tili pano mawa tikakhala pa Chikwawa. Tikhala ni msonkhano wa ukulu kwambiri mawa pa Chikwawa. Kuno kulowa shire Chikwawa ni nsanje siti kusuntha kuno iya. Tiri kuno tizigona kuno pasifukwa. Chifukwa choyamba ndichonena kuti inu anthu akunsanje munanamizidwa kwambiri ndipo malilipoli kuti muzidya katatu. Alipo wadya katatu hapa? Alipo wadya katatu hapa? Munanamizidwa kuti mulemerwa ntchito 1 million. Alipo walemerwa ntchito hapa? Sipo kapo iya. Chimene chandiwawa kwambiri mu budget ya chaka chino imene tikukambirana ku parliament pano, bridge yathu ya Pachiromo ndalama zinalimo zinayikidwa ndalama kuti pantaya moyo pacha palumikizidwe, koma ndalamazo aja achosamo mu budget mo ndalamazo mulibemo. Ananamanso kuti akufuna kukonza manda agwanda Chakwamba. Ananamanso kuti akufuna kukonza Chakwamba highway nsewu kuchokera Pathabwa kukafika ku Fatima. Kulibe chilichonse chimene chiliko. Anamanso kuti akufuna kupanga Sadiki highway. Nsewu wa Sadiki highway kuno kuchikwawa nsanje kulibe nsewu wochedwa Sadiki highway kulibe. Angonama Sadiki Mia anali mbale watu wa ife. Sadiki Mia amaenda ndine ndili pano nchacha amaenda ndine kupadikizapo malemu gwanda Chakwamba amakhala ndine naenda nao. Koma lero kuchikwawa nsanje afika point yomatenga makafeti zoika mmisewu zija zamazizija asamusa zimene zija apita nazo kulilongwe. Nsewu wa East Bank pano kudusa wakumbika nsewu wonongeka chifukwa zonse anyamula apita nazo.
Nsewu ochokera ku Blantyre kubwera ku Chikwawa kubwera ku Nsanje. Mukapita pa bridge ipo mukaona kunena kuti Pakamuzu bridge nsewu unaduka kale zaka 4 zikutani zikutha. Malo ochepa osakwana even 1 kilometer. Sipakukwana 1 kilometer. Akulephera kuukonza nsewu. Kufika siku lero ngakhale beti madusa lero. Tadusa movutika kwambiri. Chifukwa nsewuwo ndiwonongeka. Kuno ku Chikwawa Nsanje. Makamaka kuno ku Nsanje. Ndikumene kumakhala mavuto nthawi zonse. Mvula ikachuluka anthu amazunzika. Mvula ikachepa anthu amataniso amazunzika. Boma linayenera likhale ndi fundo zokhwima, fundo zothandiza kuti anthu aku Nsanje akhale ndi cholowa chawo pa misonkho imene iwo amapereka. Koma lero anthu aku Nsanje amatengedwa ngati anthu opempha. Anthu anjala. Chifukwa choti boma sili kuwapasa zoyenerera. Kunotu ku Nsanje ndikolemera kwambiri. Kuno ku Nsanje munthu satanene kumagona ndi njala iyayi. Zonsezo kuti zichitike, Profesa Arthur Peter Mutharika andituma kuti ndikusikimizireni anthu aku Nsanje kuti mayankho onse a Nsanje Chikwawa ali m'manja mwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mayankho onse Profesa Arthur Peter Mutharika anakwanisa kusunga forex nziko muno yokwanira myezi 6 pa history ya ziko ya Malawi. Anakwanisa kupanga zimenezo Profesa Arthur Peter Mutharika. Anakwanisa kugulisa chimanga thumba 80,000 kwacha. Anakwanisa Profesa Arthur Peter Mutharika kumanyamula chakudya nziko muno ndikumakagawira maiko akunja. Chimanga chimachoka nziko muno kumakagawira anthu akunja ndikumadya kuchokera kuchani kodi ku Malawi. Apita woye! Profesa Arthur Peter Mutharika mukayangana ma president wose anthu onse amene akufuna ku president nziko muno. Munthu amene alibe ambition, munthu amene safuna kumanga nyumba, munthu amene safuna kugula galimoto, munthu amene even nziko muno anachemulibe, munthu amene angokhala ni mtima okukonda Malawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika yekha basi. Inu anthu aku Nsanje kuno mwanamizidwa kwambiri. Profesa Arthur Peter Mutharika anali ni maplan oika Bangula University hapo. Anali ni maplan osiyana mboma la Nsanje. Koma lero zonse zija zinachosedwa. Chimene akuziwa pano njoti mwabwera pa msonkhano akupasa ni 5,000 kwacha ni t-shirt. Basi tawi zina soka china mwayi kuti akugayira akachakudya ulili mwayi ambiri sakulandira iyayi. Tinene pano akabweresa chakudya kuzagawa pitaniso mukalandire zakudyazo chifukwa ni misonkho yanu. Chakwera sana lime chimanga chokugawira Malawi iyayi. Chimanga chimene chiyani misonkho yanu pitani mukalandire chimangacho. Ndi chanu chimangacho. Ndimafuna ndikupempheni anthu aku Nsanje ndi Chikwawa kuti wina asabwereso kuzakunamizani ayi. Amene ali mpulumusi wa dziko la Malawi, amene ali ni maki a dziko la Malawi, amene ali pangolini wa dziko la Malawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika amene ali ndi mayankho.
Malawi kuyambira kuno kunsanje ukafika kuchitipa amene ali ndi mayankho a Malawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndikupempheni nonse achipani cha DPP kuyambira ku area, ku constituency, ku district, inu ma district governor amene muli pano ndi wina aliyense, segulani makomo, wina aliyense abwere ajowine chipani cha DPP kuti tikawine, ndipo kapoka tonsefe tagwirizana kuyenda ngati ana akamosi, ngati banja limosi. Zimenezi ndikupempheni chifukwa kuli madera ena mukukaniza anthu kujoyina chipani, kuli madera ena simukufuna alendo abwere kuzakhala mu chipani. Tikuti ife ngati region tikusegula pena paliponse kuti tigwire ntchito limodzi ndi cholinga chimodzi kuti DPP ikawine. Pafunika anthu ife tikhale ochuka kwambiri, anthu akunsanje ndi Chikwawa. Imvani mawu awa omaliza. Profesa Arthur Peter Mutharika watituma kuti ndikuwuzeni kuti amakukondani anthu akunsanje ndi Chikwawa. Mafuto anu onse mayankho ake ali m'manja mwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Apita woye! DPP woye! Kweza ni manja uko maliza Peter Mutharika aone ya Profesa. Kweza ni manja uko maliza huko. Kweza ni manja huko. Kweza ni manja huko. Wefani. Apita woye! Ni Regional Governor Bambo Charles Nchaja. Hai, ziko kwabiri nditokoze kuti ngandira. Ziko. Mwina nkona kwanu, mwina DPP kunoko kwa anthu akunsanje akola ndani motani taona kwambira mama pano pakukamukira kamola anthu kuzafika pale kali pano. Hai zonadi mwauzoni nanokha kuti kuno kusanje anthu akoda DPP mawo lelo ndanena kuti pala anthu ena amene everyday akangodzuka amangomunyoza Peter Mutharika. Achinyamata ifeyo angakhale Peter Mutharika kukhala chete sikupusa ayi. Sikuti ndife anthu opusa ayi, koma timangopereka ulemu. Koma imafika nthawi ina yake ulemu umatha. Even Ambuye Yesu anakwapula anthu mchalichi chifukwa chani? Anapsa mtima kuona kuti anthu aonjeza mwina ndikanyapula atheka. Pali munthu wina amene yeye kukangoja ntchito yake sitinambe kulankhula tidzamuyankha, ndipo tikadzamuyankha adzadziwanso kuti atani tayankha. Dziko lonse la Malawi nsanje tuchitipa idzadziwa kuti wayankha izi ndi Chisale ndi anyamatachi. Pali mawu amene makonda kwambiri, mawu akakaka gugunyinda. Mwina lero timve kuti matanthauzaji mawu amene aja olemekezeka. Chimene matanthauza kuti ndi anthu osamva, anthu osowa chikondi, anthu osafunira anzawo zabwino, amene mitima yawo imakhala youma ngati imene imakhalira ng'ona. Mtima wake ndi olimba kwambiri, situmamva chisoni yayi. Mkango ni ng'ona mwina sobola mkango, koma ng'ona ndi agulukunyindawo, abwampiniwo, akakakawo, ana ampenembe amenewo. Ndezeni mafuta adzimva kuti zimene amachitazo ndi zinthu zolakwika. Tatokoza kwambiri walemekezeka zabwino zonse. Mwina ngati nkoteka mwina timveso mwina kuno tikufika kumapeto mwina kwa zochitika zimene zinali kuno. Talankhula ndi Regional Governor Bambo Charles Nchaja, talankhula ndi mkulu wa Nyamata kuno Norman Chisale, komanso ena kuno nzika za kuno ku Chikwawa. Mwina padakali pano tisirane pomwepa tikati kubweranso mawa pamenenso tikandi msonkhano wina pa Chikwawa Boma. Kuno munali ndine maso wanu Robert Mukoli, komanso okay chabwino mwina pabwera alendo wina mwina tingowapasa nawo moni kuti mwina kuno kuli motani. Tikulandireni olemekezeka Dr. Anthony Malunga. Ziko kwambiri tathokoza Robert. Inu ndiye kuno mwina mwauzanji anthu amene aonera msonkhano wonse kuzafika pamampeto, mwina tauzeni Malawi kuti kuno kunali motani. Kunoko kunali kwabwino kwambiri ku Nsanje Southwest, ngakhale neyo ndine wa ku Nsanje Central, koma ndinabwera kuzakhala ndi Regional Governor ndi timu yawo
kunoko kakambidwa mfundo zofunika kwambiri kuti anthu akunsanje ndi gulu limodzi la anthu amene anyamizidwa kwa kanthawi. Tanamizidwa misewu yabwino, tanamizidwa njanji, tanamizidwa ma programs ngati achina Sidik Highway, tanamizidwa Gwanda Chakwamba Highway, Musolium ndi zina zofunikira zimene timayenera kulandira ngati anthu akunsanje. Ndipo amatikumbutsa kuti boma lonama ngati chonchi ndofunika tiganize kawiri kuti kodi choyibwezeranso pa 16 September ndi chani kusiyana ndi kubwezeresa APM boma. Kumene ndikulankhula kwa Dr. Anthony Malunga, mwina inuyo ngati Shadow, mwina ndikufunseni funso ngati Shadow, pamene tikulunjika ku zisankho zachipulula kwambira prezidenti pa 29 kupita chisogolo, inuyo ngati Shadow zilakhaza kuti mwina sizinayende kumene kujako siwatuza kuti umene ndi mpikisano sizinayende, ndinokonzeka mwina kusapota wina aliyense amene angawine pa tsikulo ndikupita chisogolo kugwira ntchito ku chipani. Chipani cha DPP chimatsatira mfundo za democracy. Ngati ndinasankha kukhala member Shadow wa DPP tena kutsatira mfundo za democracy zimene chipani chathu chimatsatira. Ndithudi. Mwina mfundo zanu ndi ziti tauzeni kunja kuli anthu amene akuonera padakali pano, auzeni ya Malawi ndino yani mwakonzeka motani pa ulendo umenewo. Ineyo ngati mwana wa Kunsanje Central Malunga ndakhala munthu amene ndakhala ndikuchita chitukuko chosiyanasiyana ku dera lathu, kumanga skulu secondary primary komanso kutumikira anthu magawo osiyanasiyana, kuthandizira chinyamata kuti apite maskulu, kuwalipirira mafizi ndi kuthandiza magawo osiyanasiyana. Ndikudziwa kuti zimenezi anthu a Kunsanje Central andikumbukira nazo kuti akhoza kundipatsa voti ku ma primaries amene achitika kumapeto mwezi uno. Zikomo kwambiri. Mwina musapite ni mawu pamene tikusazika na malo ano. Mawu ake ndothokoza kwambiri kuti governor anali pano komanso Dr. Mwandija ndi timu yonse kuthandizira kuti APM azapeze over 90% ya mavotes akunoko Kunsanje. Ndipo ifeyo takonzeka ngati ana akunsanje kuti tiyende naye APM limodzi kufikira pa 16 September. Zikomo kwambiri. Tathokoza kumene kwa ndikulankhula kwa Dr. Anthony Malunga amene ndi Shadow MP wa kunkuno ku Lowashire. Nenetsa pano kuti uwu ndi mpikisano uwina makhala mozi whatever came azapanga mwina muli monsemo kusapota amene angazawineyo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.